Abo kok wngkha, chini Lalit babu saka. Taklai je twi tormani, abo 1983 salo tormani. 83 salo jokhon twi toro, obo hai watwi phaikha. O jorao Bamfront sorkar tongo. Borok naikolwi tongo. O twi tormani tamni bagwi obo nok bai khe sajakma. Sudu twi tormani bagwi watwi phaima bagwi ya. Dumbur ban somoi mote obono twi sarokjakya. O Dumburni twi sarokjakya hwnkhe Dumburni twi nwng oroni twi kochogwi tola thana to jora kok. Ayang sakani twi se nwng yango phaisio. Ayang nwng khna bwle. Hwnkhe yang sakani twi bo phaio, tolani twi bo thango hwnkhe ba para bo lomsinai na bwle. Hwnkhe bo aswk twi watwi phai tongkha. 3 din pore se Dumburni twi sarogo. Dumburni twi jodi prothom din, ditiyo din sarokha hwnkhe o bipodo kwlaijak. Sorkar aswk thwi tongo. Obo hai Bangla phainai hwnkha khe, Bangla bujina bwle. Chwng Bangla nang, Bangla nang sir. Bangla phainai hwnkha khe, nobar watwi phainai hwnkha khe, sorkar age radio o, TV o, mobile o sai rwo. Khna watwi nobar kotor phainai, kotor phainai, pherang kotor phainai, Bangla phainai hinwi. Kintu aswk twi kotor khe watwi phainani kok tongma se sorkar keno phaisa janai. Jodi janokjak hwnkha kwlai, Dumburni twi jodi thik somoi sarokjak hwnkha khe, o watwi phaima bai chini obo hai mura rogo twi torwi nok bainani kok ya, borok birman manani kok ya. Kintu sorkar to thuisi tongo, khobor kwrwi. Tabuk to sajaknai borok se kwrwi kha. Oro nok bai bo kamio sabono sanai. Chairman kwrwi, member kwrwi. Rajyo bo haino MLA khobor kwrwi, ADC member khobor kwrwi, EM ni khobor kwrwi, tabuk erokom ekta obebostha. Ses mes watwi phaiwi 3 din 4 din porjonto proshasonir torof theke kuno dhoroner sahajyo kwrwi, uddog kwrwi. Chwng jokhon uddog nakha, sorkarno saka, Chief Secretary malaikha, Chief Minister no, chini birodhi dolni neta Jiten Chaudhary, agini kwcham Mukhyamantri Manik Sarkar, borok telephone khai janokha, charidike hai wng tongkha. Aboni pore sorkar ulo hwnkhe chwng tabuk naio. Tini o school o sibire thang naikha. Aro tongnani moto jaga se kwrwi. Sorkar tamo saka je sibire tongnai bo simi se mairung mannai, chathai mannai. Ari oro bai khe tongnai 46, 47 poribar. Tongna man borok muni sa jaga o. Je sanai bono tongphaiya horsa, horsa 2 ghonta aswk tongna jaga o. Harpego. Obo manobi. Chwng tini thangnai, Agartala thangnai, potrikano sanai, TV o, radio o sanai, mobile o sanai, sorkarno sanai. Ei dhoroner omanobik tangdi. Chini prothom kok wngkha, sibir norok ta yakadi. Jotokhon porjonto nok tok paiya yakwi, santi wngya sak porjonto sibiro tongdi, sorkar chanani bebosta ma khainai chinta khaidi. Ar 6 mas jara obo haikhe nok tuk baiwi nukhung kheto jumi nosto wngkha, chwng dabi khaikha, miya bo swkang bo Bidhan Sabha o MLA rok, chini MLA rok khorang tisakha, 6 mas magna ma charanai. Nok tamnai kheto jumi je mai khul nosto wngkha, obo sorkar theke somosto khoti puron rwnani bebosta ma khainai. Bank o loan, sud chhara loan ma rwnai. Ar ei je nok baikha kotor kotor nok, abo 1 lokho je nini tabuk je IY ni nok tangmani 1,30,000. A rang bai obo hai nok tang maya. Chwng saka kom pokhe 2.5 lokho taka khe rang ma rwnai. Thik ase? Ebong abo leri mangla joto taratari sombhob. Nong bo nok nukhung bwsa bwtwi tongle porasona khai nangene. Nok nukhung tongo. Sibiro sara jibon tongkhe bo wnglak. Sibir jate yakwi thana hwnkha khe sorkar joto taratari sombhob sorkar uddog nathong. Jara obo hai khe jera obostha kwlai tongnai, Borokno jotokhon porjonto yasak porjonto chathai magna thung, nok tangnai rang taratari khe rwthung, 1,30,000 bai ya, je nangmani kom se kom 2.5 lokho taka rang rwthung, bina sude lakai phasai rwui, wak tok pon chwng o jaga thangkha tamnai, Doisuramo. Pasta musuk, borok le khari khamaikha, musuk hwnkhe goinogo khajak, musuk ta khari maliya, hwnkhe musuk twiyo kwlwgwi pasta musuk twi. Obo hai obosta. Ade sorkar tabuk sibiro tongya hinwi borokno chathai bondo khlainai obo manobi, chwng bono chanoknai. Ade takhurok bukhurok norok joto kwlaikha thik, ta uanadi, chwng norokni pase tongnai, tini sahajyo khaikha, nangkhe ulo teibo sahajyo khainai, sorkarno bo sahajyo khainani bagwi chwng kap sristi khainai. Already chini Lalit babu song, Dhananjay babu song, borok ekdin bai dui tin bar malai laikha. Hwnkhe chwngbo tini phaikha, chwngbo thangwi Agartala malainai, jate borok sothik khoti puron manna twi. Ar bobishoto jodi amtwi hai watwi nobar phaikha hwnkhe sorkar jate agam gana thung, jate chwng sabdan tongwi manna twi.